Karbi Anglong Students Association kapinkhat atengsi Hanjanglangso Sports Association atum chepajirpi ponsi Hanjanglangso kepathu aklam along kedamtang Vosik niphai 24 arni pen All Karbi Anglong Under 13 Football Championship 2022 Hanjanglangso Cluster Qualifying Round kepathu chengponsi kedamtang Vosik niphai 27 arni angdung kiti pathu ponlo. HSA amaiphu Jivan Chandra Pathak pen chepahemphu ponsi aluhi sarpo aman pen Master Games gold medalist Hemari Ingti chetongdun lapen anparta Robi Rongpi, Hemari Tokbi lapen man pen kedo atum chetongdun. Labangso angdung kiti kepathu pon Hanjanglangso Sports Association Under 13 lapen Dolamara Sports Association Under 13 atum angbongsi pathu ponlo. Ladak kehai atumsi Diphu rongsopi along angdung kiti pathudun longpo. Bangso kepathu along referee Shankar Terang pen langponlo. Kepathu kecheng pen natnat kepathu aterang atum ta kethek soi lapen kangtang kring ajok first half anke natnat ta goal chipi un-edetlo. Aphi second half ahut kepathu jut apor ahut HSA atum goal ipum thapsi HSA goal isi lapen DSA highway pen HSA atumsi chepahai ponlo. Lapen ASA atumsi Diphu rongsopi along angdung kiti pathu ponthupo. Bangso kepathu along best player anong-e jersey number 13 Sarbong Phangcho DSA Hemari Tokbi pensi pajir ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.